Fatalo fatu ila ufafonga anga Samoa nei fo e sofou malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al fafonga faopoponga wana tamua yene yaso. Ua luu ia nei le minista o tina amtama itai maanga fsotai. Tina la langa ie Samoa e toe si I lunga le fua o le ie Samoa. O atangiele saunoanga le minista le sunga langa aia tia tu au tu funga. E leo whaamaliaina lana sila I le fua o ie Samoa na whaalele. I le whaalele ngā pepere lua o lua lima. Makaku le kako whaamue le so. Koe kaukuku lai kiki a lunga le fua. Ia makangu fie. O whaisila kuku lai kiki lunga o sa. Aua ko pea o le manga o le kope. Aua. Ai whai le leila o ngā ruenga. E pui ai lo wainga. Peitai o tātou mai ta wina le o tu ua le tele o ie Samoa tina I le fua le malo. Le iwa le sfultasi po le iwa le sfulua. O le tele lava o la langa e siliatu le umi ma le lauti tele. Ai o le fina ngalo faali o le minista e pe ona ia saunoa I le asol faalele ngā pepe. E vawe ona taulia le ie pe awa ia tul tangatai au le lei. Ma ia toe tu ilunga le fua o le ie. O le toe whaamalo sia mai ona la langa ie Samoa. O se whaamaite ale pāle mia taluai le sunga tula e pasa ilele malia lenga oi. Amatai ona mou e se atu I e lau whala malo le au whai mea matavale. Sa toi titi pei o se whala moe le malo ma le lau te tele o I e lau whala. Sa whaao ngā mai ai le nā taimi. Whai o le pupuu, la witi, malo ma mātanga. Talu le lima vale ma le whai mea le anga o tinana la tōla langaina. Ma o oi lava ina whai ai ta ainga ie ta I se fulu. E na nai le matavale o nai tu ainga o matalalanga. O nisi ainga o la tauto e so o I e la iti na ia mawai se I e tele. Peita I sa tau mawhai ai le taitai o le malo I le nā vai taimi. E mo motu ese nā matalalanga wa tu umawala lo ai le anga I whanua o le ngā o singa o le ie Samoa. Ma whanau mai ai whaalele ngā pepe. Ma le fuatanga le malo o le iwa I le sfuntasi. Ai ia tasi lava le ie e alu I se sii. Ma whaamama awe ngai whaalawe whai. Ta ofi ma le toe maua o pusa ta I whaawalu apa elengi. Luas fulfa. Le ua o mai nei wana o le ono apa I le pusa. Peita ia iai lava ainga o lo lato whaawau pea o na lalanga le ia lau whala malo. Mai le lua se fulu le tolu se fulu anga le tele. Mai tawinai o le tele lava o sii o maliu e na o ia lau whala malo te tele e vaaya. Ai sea lava o na vaaya se ia Samoa maoi. Ai ua mole mawina nei le umane o le whaalele ngā pepe o le nei tausanga le whaau popo ai o nai ia Samoa maoi I totono le tunu. Ai o le mana ongo le minista ia toe whaala popo atu I lunga le fua le ie. Ua tuai nei le malo e le fionga e au Dr. Penyamina le avai le vai sanei. Ai ua ilonga wha maunga lo na soifua ngā lue tautua I lo tātou tunu. O se tamali I walau I loa talu o na taimi o avea mawhaipule o lona I tu malo o whale alupo. O se tamali I walau I loa I lana tautua I le soifua malo lo ina o loa. O tangata lau tele I lona whale whainifo ma le tausa afia o le whaafoeina o lana ngā luenga. E tu maloa e nei le fionga e au. Ai o valus fulua tausanga lona soifua o whaamawina foi. O ia leisi whaipule lona taimi le mota whaitu la fono a Samoa. Sa ave ai ma whaipule le vang wha upwhai el tautua Samoa talui nei. Talu mai lua festivaluono peitai. O leisi le whafonga whetalai o le mota na ma eu fo I ona taimi na tula I mai ai. A o taitolu tausanga o nofo I ngal palemene. Sa ave fo I ma whaipule le vang wha upwhai el SNDP tausanga putua nai. Na tuto tasi ai le mota, peitai, e malolo ane I le lua olua tasi mai upu whai o malo o avea ma whaipule o le tautua Samoa. Muli atuai wha ma whanwhananga ma wha maisenga I a inga wha avauvau. Ele o tali tuali maina le pulenga o le whaatuatua le atua Samoa o tasi po le fas. Le momoli atu le sunga fata Ryan Schuster. O le sui wha aulioli o le fas mo le palo ta tele lo loma nei. O na nafina tupuel na la sanga e peo na ngele tu lawel te teifono la aulian mali e tōpula teivau. Ma ia wha ailoa, le momoli aloa I ane ai o le sui wha aulioli o le tu malo sanga ngalua. I le a inga wha atuatua I le atua Samoa watasi, Fata Ryan Schuster. Ma ia wha malo ai I le tofa, wha malo I le wha utautanga o ipa ia o le tu malo. O le tu malo le e tolu na fio anga o lo oyai.
e au fia ia whenga ma lie matuanai. Sau noa whata Ryan e ua tātou silingia i le so. I le lua ai o whai ngā nuu ala latu wa fio anga wa whenga, ma ia tali mai e sao. E lua lava whai ngā nuu wa whenga, ma e lua lava nuu. Ai o whaatasi lava i le lotu tangata uma. E tusa o le selau matai o le latu fo i vaenga o le whai ngā nuu pena ia sau noa. E tātou sa ilinga o mai tau inai, e ese le vaenga o le nuu o a whenga, le e tula i mai ai le whaipule o le itu malo i le taiminei, le sunga maulolo tā vita. O le sunga maulolo tā vita lea na ia langolango ina le pālota na manu malo ai le fās i le pāle mene mo le teuteu ngol whaavai o Samoa lua o lua lima. Peitai, o le sunga maulolo, o le sui o le vaenga whaupwhai le HRPP. O lo manino lava fo il sauna ngal tai fono le fās sunga la auli, e le tali tuali maina se sui tau wafa aulioli e momoliane. Peitai o leisi le nā vaenga o tā penanga le fās, ina ia tau mawhai e tasi lava le sui e tau wā, mō le pālota ina ia mauai se tau nuunga mauti noa ma le malosi. E le oilo ai le taiminei pe iai nisi tamali i oisi a fio anga, o le itu malo leo sānganga numera lua, e tau wā mai i le whaamalu o le fās, e na o le sunga Fata Ryan, lea ua whaauluane, tau wā i le whaamalu le fās. E nisi o tala e le avanea le whaamalu malu mai o le taiao, mamafu anga e tuu ai le maketi o tina anō fotane. O le taiao nei ma le taiao a taiao, a strofi me le sfreile le ua whaali ma whaalau ilo ai, o loa tina anō fotane o Samoa ilu mamoto le malo, i le ele fau. O sa le atoanga o le lua sfurto sanga, o le tautua le to manga moe popua ngatia ai o le mitanga, o tina whaipi sinisi no fotane, ilo lato waso whaapitoa le aso sao tina, ma malo longa umi o le whaai ungo le vai aso. O loa e au fiai e le i tau mafa me tau lima, e pe o ili o i e tonga o tau talinga o afa, o sei o ato lau fala, o longa osi mai lau fala, pūlou o lava o ofu ato e lei, maisi mau o loa ese. O le vasenga leo noftane o stasi o tonga fiti, e tu iti ai sa wangai a inga. E ala le wha oa o le nofotane ma maualo na awa noi whai ngā tonu o a inga o nuu ai o aulotu, ma whailo na sao le tamau a inga o lona a inga ai o Samoa. E lua aso le makete o nofotane o le asoma le asfura i le ilu mama o tau le malo. I tāpenanga ma le ambana ia o le tautua tina i le tunu e ala i whale langa, le ana tufa tuai me alofa tupe, e le pulenga o tinam tama i tai maanga so tai. Ai o se mele whaafonga se vai ngol nā tufa ngā whaailonga. Ia mai le komiti a mulfanua o le tina ia ta sesa pele, fitu se fulu tau sanga le matua. O whaailonga o le tusipasi ia mai le lua se lau ta lau tu ina i tono lau tu stupe. Mai le komiti lava a mulfanua, le tina ia si ufanga tau ti, fitu se fulu tau sanga le matua, wa maea, ma whaaleleina, na ie tau sitasi e tolu. Le komiti e samatau o le tina talafu sefo, fitu sepulu ma le iwa tau sanga le matua. Mai le komiti e tuanai o le tina alua tasi whaatili, fitu sepulu ma le ono tau sanga le matua. Tātou whailonga o le tusipasi, ia ma le lua se lau tā lau. Ia ma le tātou whailonga muli o le tina matua, fitu sepulu tau sanga ngā ilunga. Komiti le moenga tofu lei ataua, fitu sepulu ma le lima tau sanga le matua, mai ale tau stasi ma whaaleleina, ile nei tau sanga, tau auina tātou whailonga whaapitoa tu plang talavou, mai se foila tau iei afianga tu mauru soifua. Ala watu i a taatua ngafa, tolu sepulu tau sanga ma le komiti mulu whanua. Tātou whailonga le tu spasi, whaatasia i ma le dua se lau tala. Wala watu ia vasa nuu, tolu sepulu ma le lima tau sanga le matua, ma le komiti a matawhaa. Mae ale tau stasi ma whaaleleina i nei tau sanga. Mae ala tau ie ma whaaleleina mo le nei tau sanga, mai le komiti a whale ase e la, Lucila va fusuanga, mai le komiti lava whale ase e la, si imoa li ungalua, le tina ia pa ese mea taui, o le komiti e le umuenga, o tātou mea alofa, whaapitoa mo le komiti le nei tau sanga wala tau ngausia le lua sepulu siapo, le komiti e lau mua tu mua a whenga. A kio mai, tau aoina lau tau whailonga, o le tusipasi, ia ma le taitolu se lau tala i le siapo, ua tu uina i tonu o tau tustupi.
tātou whailonga i matua uu mawa e le tau mawhai, mau popo le whalilalanga, se fulu tostasi mae a mawhalele, se fulu maletasi tostasi, lua tosi lua, le komiti a tinam te maita i muli whanua, whalanika whanga. Le matua uu mawa e le tau mawhai, wha mau popo le whalilalanga, ia masilia ma le se fulu tostasi o mae a mawhaleleina. Matua o le komite tinam te maita i muli whanua, whalanika whanga. Ea, ma le tātou whailonga muli o tātou kuatanga le tau sanga, le mea alofa whapitoa, mo le whalelalanga ua ausia le se fulu ma le tasi tostasi, le komite tinam te maita i muli whanua. Tātou komite i muli whanua, pio mai, tau auina, lau tau tisipasi, atasi ai ma le 5 se lau tāla le tino i tupe, tuina tono tistupe. E le tātou whailonga whaopopo, ia o whailonga mai le tātou mtanga luenga, mo le suita maitai, ua silia ma le sefulu tau sanga langa tau tua, i to tono le tātou malo. Ua sefulu ma le ono tau sanga le umi o lana tau tua, na a mata mai a au puso, lua afe ma le iwa, se yo mai lava le taimi le nei, lua afe lua sefulu ma le 5. Le sunga ia fitu 5 whaalongo kopelani. Le sui tamaitai o maniani. Se fulu maleono tausanga o tautua le tātou malo. O sa le umane ai o le whaalelenga pepe le lua o lua 5 le salulu o sa fitua me i le maota o tinam tamaitai to a salamasi na i songi. Paftai lau whaafonga le tautua whaiwhaipea le Samoa Entertainment TV mai Samoa. Ile nei fo i tula. Mana tamua.